La Vega es un municipio de Cundinamarca que queda muy cerca de Bogotá. Su clima cálido y hermosos paisajes la vuelven un lugar muy frecuentado por personas de la capital que deciden visitarla los fines de semana para descansar, distraerse y pasar un buen rato. En esta ocasión y por primera vez quise vivir la experiencia de acampar. Preparé a mi pequeña tropa y nos fuimos durante un puente festivo para La Vega. Saliendo de Bogotá a La Vega, usted se demora en promedio 1 hora en carro. Incluso hay quienes se van en bicicleta. De camino decidimos parar en el Alto del Vino a desayunar. Este lugar es un punto de encuentro de los apasionados por el ciclismo, que deciden hacer deporte por la vía La Vega-Bogotá. Aquí puedes parar a desayunar tamal, chocolate, almojábana, cuajada o simplemente degustar un queso con bocadillo. Hace tiempo quería conocer algunos sitios de este municipio. En nuestro primer día de campamento decidimos ir a una zona de camping llamada Los Pinos. Queda a tan solo 10 minutos antes de llegar a La Vega por la vía principal. El lugar es muy bello y acogedor, perfecto para tener un pasadía y descansar rodeado de la naturaleza. Después de llegar decidimos armar nuestra carpa y relajarnos un rato. Escogí este lugar por varias razones. Economía, me pareció tranquilo y queda cerca al río Aguascalientes. Así que decidimos salir a caminar para ir a conocer el río. En el camino nos perdimos un poco, pero preguntando se llega a Roma, hasta que por fin lo encontramos. Al regresar del río llovió un poco. Como empezó a hacer frío, decidimos acostarnos temprano. Bueno, ya estamos acomodados en la carpita, dispuestos a dormir, a pasar la noche. Ojalá no haga tanto frío, no llueva, aunque pues supuestamente la carpa aguanta agua, pero quién sabe. Entonces vamos a ver cómo dormimos y cómo amanecemos mañana para seguir la aventura del paseo.
la noche estuvo bastante fría. Nos hizo falta llevar más cobijas y pagamos la novatada. Pero no importa, al amanecer empezó a ser un día hermoso, así que nos levantamos tempranos para irnos nuevamente a La Vega. Bueno, y si uno va de paseo, que es que no voy a pasear porque tampoco me alcanza para la comida. Pues nadie le está diciendo a usted que se meta a un restaurante 5 estrellas donde la comida es a 30 lucas, etcétera, etcétera. Vea, estoy acá en la plaza de mercado de La Vega, donde se consigue almuercito desde 8.000 pesos. Entonces es un buen corrientazo con sopa, con seco, usted queda tanqueado con esa vaina. Así que vea, no tiene excusa. Nuestra siguiente parada sería la Laguna del Tabacal. Siempre había querido conocer la famosa laguna donde los indígenas panches celebraban los cumpleaños de sus caciques. Vamos a dar una vueltica a ver aquí qué hay dentro de la laguna, qué es lo bonito. Entonces, vamos a ver. Si te gusta el senderismo, puedes tomar el sendero del Moán que te lleva al espectacular Mirador del Cacique. Vamos al Mirador del Cacique. Estamos llegando. La laguna y sus alrededores te contagian de alegría por su belleza. Al terminar nuestra visita a la laguna, seguimos por la carretera destapada hacia la vereda del Chupal, nuestro próximo destino en donde volveríamos a acampar. Estamos al lado de las cascadas del Chupal. Pues allá en las cascadas se puede acampar, pero pues me dijeron que es muy ruidoso de noche y que uno no puede descansar, entonces nos vinimos por aquí a una finca que está al lado. La finca de Don Mauricio me pareció un lugar muy curioso, por la decoración que tiene, por el paisaje que la rodea, por la tranquilidad que transmite y por la hospitalidad del anfitrión. Sin duda un lugar muy recomendado si deseas pasar la noche cerca de las cascadas y alejado del bullicio.
les cuento que ese es el sitio donde nos vamos a quedar hoy, acá en una finca. Si quieren el contacto, pues con gusto se los puedo pasar. Navega, pues el señor está en este negocio del alquiler de la finca o de las cabañas, pero pues hasta ahorita está remodelando y construyendo estas, y como todavía le falta, pues por ahora nos dejó a nosotros acampar dentro de la cabaña. Ahí tenemos la tienda, una cabaña bien linda, bien acogedora, con cuadros y todo, vean, súper duper. Y acá atrás tiene una fuentecita, un laguito. Y allá están construyendo una en el árbol. Eso que se ve allá, están construyendo una. Y pues va a construir más cabañas así como en árboles. Entonces tal vez esto va a cambiar y a mejorar mucho más de lo que se ve. En esa acogedora cabaña pasamos una noche espectacular. A pesar que llovió tremendo aguacero, no sentimos frío y descansamos plácidamente. Al día siguiente nos fuimos por el plato fuerte del paseo, las cascadas del Manay. Bueno, y llegamos a las cascadas del Chupal o el Manay también, y ya pagamos la entrada. Y miren, aquí hay gente que se queda acampando acá en esta parte. Bueno, esta es la ruta de inicio y se supone que volvemos por allá después, pero vamos a empezar por aquí. Hay harta gente acampando aquí. No me imagino la mojada que se meterían anoche con ese aguacero. Bueno, los que se mojaron, ¿no? Para eso siempre uno tiene que tener es una buena tienda que aguante agua. Bueno, entonces, ¿cómo es llegar acá? Uno llega, paga la entrada, le muestran, le explican por dónde es el recorrido. Son 6 cascadas en total, hartas. Dicen que se demora uno por ahí 2 horas recorriéndolas todas. Vamos a ver cómo nos va. Está todo muy bonito, está bien senderizado, como pueden ver. O sea, no hay peligro de que uno se caiga, se vaya a romper una pierna o algo, pues a menos de que vaya como loco, pero esto está bien senderizado. Y nada, vamos a pasarla rico en familia, a ver esas cascadas, a bañarnos. Miren, desde acá se ve las primeras cascadas. Bueno, la primera cascada es la del Cacique, que es para donde vamos, que es esa que está allá. Ya hemos visto 3 cascadas, faltan 3. La verdad muy hermosas. Todavía no me he bañado en ninguna
porque el agua está fría y la voy a dejar para el final. Entonces, aquí vamos a ver cómo nos va en las siguientes 3 cascadas. Sin duda la cascada más hermosa e impresionante del lugar. Su caída de agua de varios metros de altura es un espectáculo. Al llegar al puente tibetano decidimos detenernos un momento para que los niños se dieran un chapuzón. Allí activé mi modo aventurero para seguir corriente arriba. No te recomiendo hacer esto si no tienes práctica, no quieres terminar el paseo con una pierna rota. Río arriba encontré la cascada de las golondrinas. Allí decidí darme mi buen chapuzón. Después del puente colgante y la última cascada, aquí mismo está la salida, por donde, cerquita donde entramos. Entonces eso fue todo el recorrido. Y aquí culmina otra pequeña aventura. Sin dudarlo, nuestro país ofrece muchos lugares por conocer. Espero que Dios me siga permitiendo llegar a esos lugares para así maravillar mi espíritu aventurero.